Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ngendlela ke sithethe ngoBradley Cross, i-left back yeqela kule Kaizer Chiefs, ngendlela aphefoma ngayo umfana omdala kuzo zonke iigames athe wazidlala kule season. Umfana omdala isandla usixhomile ngeyona ndlela. Umbuzo umile abaphulaphuli uthi yintoni na eyenza uHugo Broos angamthathi uBradley Cross kubafana bafana, ngoba uBradley Cross uzothi ga ngoku ngomnye weeplayers ezikwiform phantsi kweBetway Premiership, ngomnye wee-left back ezikhoyo ngoku eSouth Africa esizijongile ezidlala rhoqo kwiitim zazo. nguBradley Cross number 1 kwi-left back ngoku ezisefomini eMzantsi Afrika, kodwa akabizwa ntsho noba kuthiwa isquad sidlala i-friendly game. Umbuzo uthi kutheni na engazubizwe esquadini baphulaphuli? Ngoba ibona nakuthathatha loo nto leyo. Siyeke nje ezinye ke izinto ke abantu abaninzi babe bethetha ke ngenoba ke khala wangumlungu wayintoni. Apha sithetha ngeperformance yeplayer, ukuthi ngoku indlela performa ngayo uyadeserve ukubizwa kubafana bafana uBradley Cross weKaizer Chiefs. Zizinto ke ezo ke abantu abaninzi abaye bathi xa bethetha abalandeli beKaizer Chiefs bakhala njalo. Abalandeli beKaizer Chiefs ke mabayikhombe iplayer deserve basesquadini ngoba kho kwaplay performa yoKaizer Chiefs. Bubuxoki lulwimi etywaleni. Ngeke iKaizer Chiefs baphulaphuli ke ibe kulaa position kuyo apha phantsi kweBetway Premiership uzothi ga ngoku kanti akho play performer yoKaizer Chiefs. Ngeke iKaizer Chiefs baphulaphuli ithathe iNedbank sizini epheleyo kanti akho play performer yoKaizer Chiefs. Mayingadlalwa indlala iKaizer Chiefs ke, ngoba lento lentswahla le njengoba bekhomba iminwe kubalandeli beqela leKaizer Chiefs, lentswahla le yenziwa nguHugo Broos, isapotwe pha ngabalandeli beOrlando Pirates igxebe. Ngoba ngexesha iSundowns inabadlali abaninzi kubafana bafana, akho magama nantlokomo ibisenzeka kubalandeli beqela leMamelodi Sundowns ngelaa xesha bekho oGrant Kekana kwi-AFCON pha bedlala kakuhle, omvala pha kwi-AFCON kabafana beMamelodi Sundowns bedibene bayithatha bafana bayibeka pha kwi-semi-finals ke za-AFCON. Akho ntswahla yayisenzeka kusukela okokuthe kwafakwa players Orlando Pirates zangathi zinintsi pha kwibafana. Iqalile ke le ntswahla yokuthi iKaizer Chiefs ke ngoku ayina players ii-players zeKaizer Chiefs akumelanga ziye kubafana ngoba aziphefoma bancedisana nentetha kaHugo Broos. Kanti singamathandazwe asinokwazi ukuvumelana nomqeqeshi ongangoHugo Broos oqeqesha i-national team abulale ukuzethemba kweeplayers zeteam engangeKaizer Chiefs, ngoba xa ezokhupha loo mazwi kwiintwana ezifana noMduduzi Tshabalala, kwiintwana ezifana noBradley Cross, uyazibulala umphakathi. Zawuzibona ziligobhoza, zawuzibona zinganto yanto. Kanti xa ebebona ukuthi yena kunento apho abhalelekho, kunevangela liqhubayo against iKaizer Chiefs, uHugo Broos ngevela vala umlomo athi xa ebuzwa zintatheni ngeplay yeKaizer Chiefs athi no, andifuni ukuyiphendula loo nto, ndizafocuse kwaba bantu ndibathathileyo. Avala umlomo emveni koko, angaqhubeleki athethe ukudelela ngeeplayers ke zeKaizer Chiefs. Naye ngomnye ke othanda ukuzibophelela umlumzana uHugo Broos. Ngelipheleleyo ke baphulaphula ndijike ndithi uBradley Cross uyadeserve uba kubafana bafana pha ayomela uMzantsi Afrika kulaa left back, ngoba uzothi ga ngoku i-left back eperforma kakuhle apha phantsi kweBetway Premiership eMzantsi Afrika nguCross. Injalo baphulaphula, nani ke ningake ningene nitshone into yokubana aniboni ngasonye nam. Akunyanzelekanga abaphulaphula ngoba ke ibhola angeze siyibone ngendlela enye, kodwa nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.